Mejuah-juah man banta perpulungen Tuhan, selamat Minggu man banta kerina. Kentisik nari sibegiken me Kata Dibata i bas minggu enda, ope lenga sibegiken, mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap nemani kegeluhen kami, janah tek kal kami ibentasi kami sada minggu enda, erkiteken Tuhan tetap si masu-masu ras engkawali kegeluhen kami. Janah ipejumpakenNdu kami i bas wari Minggu si badia enda, rikut ras iatanken Tuhan denga kami guna ngikuti kebaktin i bas wari Minggu enda. Kentisik nari ate kami megiken Kata Dibata, berekenNdu kami hikmat kebijaksanan si rehna i bas Kam nari, gelah KataNdu banci iangkai kami, ngasup pe kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. KemahenNdu si dem i bas keterbatasen, Kam si mperlengkapisa, Bapa. Enda pertoton kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda, Jesaya 30 ayat 23 seh 24. Enda si jadi palas khotbahta i bas minggu enda, Jesaya 30 ayat 23 seh 24. Bagenda Kata Dibata. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturasa, janah melala ulihna si man peranenndu, janah mbelang mbalmbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu ndat gagaten si mbur ras si mejilena. Enda si jadi palas khotbah i bas minggu enda, perpulungen Tuhan, mejuah-juah man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan, nai-nai nari umumna pendahin manusia si utama e me erjuma. Erjuma ras erasuh-asuhen. Enda me si ncukupi keperlun geluhna, amin i bas jaman ku jaman berkembang pendahin, sue ras keperlun manusia bage pe tentu sendalanen ras perkembangen ilmu pengetahuan. E maka pendahin manusia la saja erjuma. Jadi sesuai ras perkembangan zaman, pendahin manusia la saja erjuma, tapi pe lit ka ia ku kantor, erbinaga, ras si debanna. Sendalanen ras Minggu Merdang nuriken man banta, kai si idahiken kita, ntah pe si erdangken kita e, la sieteh kuga carana ntah prosesna maka seh erbuah. I je me kuasa Dibata. I je me kuasa Dibata si teridah, e maka arus sipindo man Dibata gelah Ia si masu-masusa. Umumna, i bas tep-tep masyarakat ras budaya kebiasaan si lain-lain, i bas mendaken merdang, lit sada harapen kai si suanken e mbuah ntah pe melala hasilna. Kalak Karo mbarenda adi ia merdang, ia nenahken kade-kade. Tenahkenna me kade-kade guna nuankenca. Jadi lit i je konsep kebersamaan ntah pe gotong royong. Janah lit ka bas sada kuta ia, ia merdang, ibahanna kerja, ibahanna kerja ntah pe igelari rusur kerja, kerja tahun, merdang merdem nina. E me persikapen guna nuan benih. I bas merdang, memang adi siukuri pe manusia punya keterbatasan. Adi merdang ningen, tentu ise pe beluh bagi ia. Tapi mpeturahsa, Dibata ngenca ngasup peturahsa. Manusia hanya menanam. E maka gambaren merdang labo hanya gambaren ku juma, tapi setiap kita menaken pendahin, e gambaren selaku merdang tah pe nuan. Bagi nina ende-enden ngatakenca bagenda, adi ku juma, tutus ate ku juma. Adi sekolah, tutus ate sekolah. Adi erjabu, tutus ate erjabu, ras seterusna. Ertina memang i bas kita ndahiken dahin, menaken sada-sada dahin, enda igambarken selaku merdang tah pe nuan, banci berhasil ketika sidahiken e alu tutus. Alu tutus. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh kita ku nas khotbahta minggu enda. Nabi Jesaya nehken berita i bas Dibata nari man kerajaan Juda. Paksa e kerajaan Juda tuhu-tuhu memang lanai erkemalangen man Dibata. Lanai erkemalangen man Dibata. Lanai tandaina Dibata. Adi sinen kerna uga kin kesalahen bangsa enda, banci sinen maka dahinna enggo ngelawan Dibata. Bahkan isuruhna nabi pe gelah ula ngerana. Ula ngerana nabi, adi ngerana pe nabi, turikenlah si ntabehna nina. Bagem enggo situasi bangsa enda. Kata tuhu la perlu belasken. Si penting ntabeh mugikenca. E maka bangsa enda tuhu-tuhu memang enggo nilah i bas Dibata nari. Nembeh ate Dibata nandangi bangsa enda. Lanai tandaina Dibata. E maka lit persinget i bas Nabi Jesaya, maka adi la kin jera, adi la kin jera bangsa enda, bangsa Juda, maka ia pasti ndatken ukumen. Ukumen e, e me iancam ras ijajah kerajaan Asur ia. Iancam ras ijajah kerajaan Asur. Labo gegehen kerajaan Asur ibandingken ras kerajaan Juda. Tapi erkiteken dosa-dosa bangsa enda, maka pasti ia ndatken hukumen, baik iancam ras ijajah kerajaan Asur. Perpulungen si kelengi Tuhan, kembali kita ku sipat Dibata. Dibata memang la berkompromi dengan dosa. Ia la ngena atena adi kita ngelakoken dosa. Tentu dosa hukumannya, ya, tentu pasti nge, bage ya, pasti nge ketika manusia berdosa ndatken hukuman. Tapi sinen karakter Dibata, Dibata e perkuah ras dem keleng ate. E maka je ikatakenna, "Kuhukum me bangsa enda," i je ka reh perkuah ate Dibata. Je ka reh keleng ate Dibata, maka nina, la isehkenna hukumen e, bahkan pasu-pasu banci kusehken. Adi ilakokenndu si enda nina man bangsa enda. Jadi hukumen e la ialoken bangsa enda ketika bangsa enda jera i bas dosana. Kai si harus perobahi bangsa enda? E me, bangsa Juda harus mindo penampat man Tuhan, maka ialoina. Jadi, kinijeran e teridah arah ia mindo penampat man Tuhan. La hanya babah saja. Kami enggo nilah Tuhan bas Kam nari, la hanya terjeng babah, tapi tanda jera bangsa enda, siarapken Dibata ia mindo penampat, maka ialoi Dibata ia. Si peduaken e me, bangsa Juda harus erlajar i bas litna kiniseran, i bas litna kiniseran si mberat e, erkiteken dosa-dosana, ia harus mulih kempak Tuhan. Harus mulih kempak Tuhan, berbalik. Berbalik nadingken dosa. Em si iharapken Tuhan nandangi bangsa enda. Jadi ia nggeluh i bas dosa, ia nggeluh i bas kiniseran si mberat, maka ia harus mulih kempak Tuhan. Si peteluken e me si pindo Tuhan nandangi bangsa enda. Bangsa Juda harus nambekken kerina gana-gana ras dibata-dibata si sembahna. Ertina penyembahen e hanya man Tuhan saja. Enda me si pindo Tuhan, ketika bangsa enda enggo nadingken Dibata. Sipindo Tuhan gelah mulihi adat pasu-pasu, e me ia harus tetap mindo penampat man Tuhan. Mulihken ku Dibata, bage pe nadingken kerina sembah-sembahen gana-gana ras dibata-dibata si sembahna. E si ngena ate Tuhan. Janah dampakna banci siidah arah kata Dibata enda, ulih si ibereken Tuhan man bangsa enda adi nggit ia jera, e me pasu-pasu. La kin siakap luar biasa Dibata e? Enggo pe kita erdosa, adi nggit denga kam jera nina, la hukumen kubere man bandu, tapi pasu-pasu. Pasu-pasu kai si ibereken Tuhan? Ulih si ibereken Tuhan man bangsana e me, adi nggit ia jera, nina Nabi Jesaya, "Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa." Adi merdang, ipesusur Tuhan udan guna peturah senua-senuanndu, nina. Merdang sia-sia adi la kin lit udan ipesusur Tuhan. E maka pasu-pasu e, udan e gambaren pasu-pasu i bas Tuhan nari. Si suanken pe adi la pasu-pasu Tuhan, la lit ertina. Si erdangken pe piga ratus hektar tanpa ipesusur Tuhan udan, ndigan pe la turah kai si erdangken kita e. E maka pasu-pasu si isehken Tuhan man bangsa enda ketika ia jera, e me ipesusur Tuhan udan peturahsa, melala ulihna si man peranin nina. La hanya turah senua-senuan e, tapi ulihna pe melala ka man peranin. Luar biasa e. Turah melala ka ulihna, janah mbelang mbalmbal ingan lembundu nggagat nina. Jadi dukut-dukut e pe Tuhan peturahsa, gelah lit ingan lembu e nggagat. Jadi teridah memang perpulungen Tuhan, pasu-pasu si erna i bas Dibata nari, e me arah manusia nggeluhken geluhna, erkemalangen man Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, i bas minggu merdang enda, ibabai kami sitik man banta, lit bagenda nina, sada ilustrasi babai kami, sebab temata Tuhan, Tuhan peturah si erdangkenndu nina. Berarti jenda ituntut kita, gelah kita tetap erdahin. Ituntut kita gelah kita tetap nggit ndahiken dahinta, sebab ketika kita ndahiken dahin, Dibata nikapken keperlunta. Arah e berkat Tuhan e, pasu-pasu Tuhan e seh man banta. Lit bagenda, sekalak bapa ras anakna erdalan ia ku juma. Erdalan ia ku juma, janah i bas dalan ndai dat anakna sada buah kelto. Anakna ndai la tehna e buah kelto, e maka buatna sungkunna bapana i bas dalan ndai, ngadi ia. "Pa, buah kai enda, Pa?" nina. Rehna bapana, "Enda buah kelto, nakku," nina. "Ih, buah kelto, Pa. Adi sisuan enda i jumanta, kai nge pagi banci situkur?" nina. "Ih, adi sisuan pagi enda erbuah, sidayaken, tertukurta pagi kambing," nina bapana ndai. E maka reh nina anakna ndai, "Adi bage, Pa, enggo pagi situkur kambing ndai, aku pagi ngersaksa ya, Pa," nina. "Aku pagi ngersaksa mis ya, Pa," nina anakna ndai man bapana. "Ih," reh nina bapana, "ih, lenga e tahan kari, nakku," nina. "Ih, akulah ngersaksa, Pa," nina ka anakna ndai man bapana. "Lenga tahan," nina bapana. "Ih, akulah, Pa," nina. "Lenga tahan ningen," nina bapana. Kai kapndu banci sibuat arah ilustrasi enda? Maka kelto ndai lenga suan, tapi bapa ras anak ndai enggo rubat. Begi ia. Lenga suan pe kelto ndai, ia enggo rubat masalah kambing. Enda gambar maka adi ateta ndatken sada hal, ntah pe kai si nisuraken kita keperlunta, tentu arah i bas kita ndahiken dahin, arah kita merdang begi ia. Kita punya impian, lit harapenta tercukupi min keperlunku, tersampatiku min keluargaku, sejahtera min jabungku, lit kerina sura-suranta e. Ngasup min aku nampati kalak si deban. Banci kerina e silakoken ketika kita merdang. Merdang dalam arti la hanya ku juma ninta ndai. Sebab genduari melala profesi. Baik ku kantor, baik erbinaga. Setiap kita menaken dahin, enggo igambarken sebagai merdang. Jadi mari perpulungen Tuhan, i bas minggu enda, Tuhan si peturah si erdangkenndu nina. Tentu, la banci sipungkiri, kita enda merdang ngenca ngasup, e ngenca gegehta, tapi si peturahsa e me Dibata. Sesuai ras kata Dibata enda, ibabai pe man banta, pasu-pasu e banci tetap sialoken i bas kegeluhenta, adi kita ngasup tetap, ngasup tetap ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Bagi bangsa Juda ndai, hukumen bisa berbalik ku pasu-pasu. Adi bangsa enda jera i bas dosa-dosana nari. Jera bas dosa-dosa nari, erbage-bage pasu-pasu si ibereken Tuhan. Merdang ia nusur udan i datas nari. Suna-sunanna pe menghasilkan nina ndai. Janah lembu pe nggagat meriah akapna bas dukut e, sebab turah Tuhan mpeturahsa dukut ndai. E maka arah minggu merdang enda ibabai tole man banta. La lit kearun ate, la lit kebiaren, aminna ge situasi si la bagi ukurta mungkin i bas paksa enda, melala la bagi ukurta, tapi arah minggu merdang enda ibabai kita tetap erdahin. Tetap kita erdahin, janah mari ras-ras kita tetap ngerdangken benih, ngerdangken gegeh, ngerdangken kiniulin, ngerdangken perukuren si mehuli, janah tetap siandalken Tuhan i bas kegeluhenta perpulungen Tuhan. Sebab yakin kal kita, Tuhan e mperdiateken kegeluhenta sesuai ras invokasio pe. Wari enda, o juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak janah meriahlah erkiteken kerina si bahan Tuhan man bandu nina. Ersurak kita, aminna gia situasi pandemi COVID-19. Melala la bagi ukurta, tapi tetaplah erdahin. Asa ngasup gegeh, tetap merdang, benaken dahin-dahinta, i bas setiap waktu si dahiken kita e, pasti lit ulihna si ibereken Tuhan. Tuhan si cukupi keperlunta kerina anak-anakNa, erkemalangen kita kerinana man Tuhan Dibata. Enda si jadi renungenta i bas wari Minggu enda, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si banci dengkehken kami, i bas wari Minggu enda, i bas Minggu Merdang iajarindu kami, gelah kami tetap ngasup ras nggit erdahin, ndahiken dahin kami sebab arah e me malerna pasu-pasu Tuhan. Janah si la banci lang tetap Kam jadi penundalen kami, ras iandalken kami bas kerina sisi kegeluhen kami, terkhusus i bas kami ndahiken dahin kami, Tuhan. Kam si ncukupisa kai si perluken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu perpulungenndu si enggo megiken kataNdu wari enda, gelah tambah-tambah kinitekenna, tambah-tambah keriahen i bas ia ndalani kegeluhenna. Enda pertoton kami, Bapa, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.